Mba'éichapa mba'etekóva? Emaitei horyvéva peẽme ha pe karai guasu Nicasio Franco, táva Evelira motenondehárape, aguyjevete ñanemoirũ rehe. Akóinte oĩ jave tembiapo Ateneo ojapóva ha'e ñanemoirũ, che péva ahechakuaa chupe ko pyharevépe ha ame'ẽ jey ojo'a chéve aguyje. Ha péicha avei mbo'ehára hembikuaajára Ramón Ayala Colmán, hendive omba'apóva mbo'eharakuéra, opavaetéva oiméva ko'ápe, mbo'ehára pyahukuéra, mbo'ekuaahára, temimbo'épe omohu'ãva mbo'esyry kuaaypy, kuñakarai karaikuéra. Rome'ẽ peẽme peteĩ maitei Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape. Ha jepiveguáicha, ñaime ko táva porãite Delírape voi porã, ikatu hag̃uáicha ñamoirũ ko'ã ñane irũnguéra omog̃uahẽ ijapýpe iñemoarandu, kóva ko ha'ehaguéicha peme Regional Edelira, Ateneo omoñepyrũva'ekue ko'ápe aremíma, ha oñepyrũhaguégui hembiapo ko'ág̃a peve, pe tembiapo ndosói. Heta tapicha ko Edelira ha ijereregua oñemoarandu Ateneo-pe ha osẽ omba'apo heta mbo'ehaópe, mitãmimi, mitãrusukuéra ndive, ha peichahápe okakuaa oĩ ijapytepekuéra sãmbyhyhára, directores, directoras escuelas y colegios, oĩ ijapytepekuéra ojupiveva'ekue, oiko chuguikuéra ñangarekohára, supervisores. Ha péicha ñande jajuhúta heta umi Ateneo Ateneo-pe oñemoarandu va'ekue ymave oñepyrũrõ guare, ko'ág̃a oĩhápe ijyvatevehápe, ha hi'ãite va'erã ko'ã ñane irũnguéra ko'ág̃a oikéva térã oĩma ijapytepekuéra oĩma voi ombo'éva, ombo'éva aremíma avei, ág̃a ikatu hag̃uáicha omombareteve pe hembiapo. Ñañemoarandúvo ñañembokatupyrývo, péva hína pe jahupytykuaa. Mbeguekatúpe jajupi jahávo yvate yvateve ikatu hag̃uáicha avei ñañeñandu porãve. Tekoveháicha ningo ñande jaheka hína pe ñeñandu porã, ñañeñandu porã va'erã. Ha péva jahupyty hag̃ua tekotevẽ jakakuaa jahávo ñande rógape, ñane mba'apohápe, taha'e ha'ehápe. Upéicharamo pe jehecharamo opavavetévape g̃uarã, amombe'u jepi aikoha rupi. Mbovy mboýpa oĩ hína omohu'ãva Ateneo-pe ha upekuévo ko'ápe karai Nicasio-pe avei amombe'use hína ápe oĩ oguapýva umi omohu'ãva peteĩ ary, un año. Ha umívape oñeme'ẽta hína ko kuatia'atã he'íva hese Curso Básico de Lengua Guarani. Kóa ha'e. Ha kóa ko kuatia'atã ogueraháta ha'ekuéra, ñande jahecha chupekuéra ko'ápe ág̃a che ha'e jepi opavavévape peẽ peime peteĩ aty tuichavévape, mbohapy su 3000 peẽ peime Paraguái tuichakue javeve, 2019 pe omohu'ãva mbo'esyry kuave'ekue. Ha curso básico añónte haimete mbohapy su 3000. Ha ápe oguapy hikuái hína mbo'eharakuéra, ha'ekuéra oñemoaranduvékuri ha ko'ág̃a mbohapy arýpe ogueraháta ambue kuatia'atã ha péva pe kuatia'atã ha'ekuéra oĩháicha ko'ápe oĩ avei hetave penendive, pende javegua hína. Ha 2019-pe pemohu'ã mbo'ehára pyahukuéra peẽ peime 750. 750 Paraguái tuichakue javeve ha oñondivepaite 26.500 rasami. 26.500 apytépe peẽ peike ko'ág̃a. Ha umi básico omohu'ãva 3.000 2019-pe ha 100.000 rasami ko Paraguái tuichakue javeve. Ateneo oñepyrũ hague guive hembiapo ko'ág̃a peve 100.000 rasami. Ápe oĩ avei hína mbo'ekuaahára, licenciado, licenciada, ha'ekuéra katu oĩ peteĩ aty tuichavévape, poapy su 8.000 oĩ ko ñane retã tuichakue javeve. Pévango ikatu hag̃uáichante jahechakuaa ha ñamomba'eguasu pe ja'e chupe ndaha'éi peteĩ ko'ẽ pyahu, peteĩ ára pyahu ohupyty sapy'ápe ñane ñe'ẽ guaraníme. Ha péa tekotevẽ opavetéva ñamombarete. He'ihaguéicha tembikuaajára Ramón Ayala Colmán ko'ápe pende rógape ou pe ñemoarandu. Ha hi'ãite va'erã pe peẽ pejapohaguéicha oñemboja tapichakuéra ha natekotevẽmo'ãi oho Encarnación-pe térã María Auxiliadora-pe oikóva ko'ápe ha'e peẽme ha oñemoaranduve hag̃ua. Ha pe avei roñomongeta mbo'ehára ndiaremíma ha ha'e he'i jepi che. oipota hikuái ja'e chupe otaño-pe, ha mbo'ehára osẽ oho otaño-pe, oheka iñirũrã ha oho hikuái ojapo pe tembiapo upépe. Péicha avei ko'ápe ñande jerére, imandu'a San Rafael del Paraná, imandu'a imandu'a Itapúa Poty rehe. Umíva tekotevẽ akóinte jahechakuaa hasy ñamomýi hag̃ua ko'ãichagua mbo'esyry, ndaha'éi péicha péichante jajapóva. Ha upéva ningo pe roipota peẽ pehupytýva ko'ã mba'e avei peipytyvõ guarani ñe'ẽ mombaretépe, pearã hína. Pearã pe Ateneo oñemboja ikatu hag̃uáicha peñembokatupyrývo peẽ. Ikatu hag̃uáicha upekuévo ñambotuichave, ñamombareteve ko ñane retã. Peteĩ mba'énte ha'ese peẽme pe penemandu'a hag̃ua. Ko angete imandu'ápa ápe ñane irũ oisãmbyhýva ñande aty 2019-pe Ministerio ogueromandu'a irundy mba'e. Peteĩ ápe imandu'a peteĩ karai hérava ha'e Juan Pío Prieto. Ha'éngo heta mba'e apytépe oreko peteĩ mba'e tekotevẽ ñande jahechakuaa, ha ápe pende apytépe katuete oĩta ijoguaha hína. Pe Juan Pío Prieto ngo heñói Pilar-pe, ha itúva ha isy oñe'ẽ guaraníme. Itúva ha isy ndoikuaái inglés, ndoikuaái alemán, ndoikuaái portugués, ha'ekuéra oñe'ẽ guaraníme. Ha Juan Pío Prieto okakuaa mbeguekatu ha oñe'ẽ guaraníme avei. Ha'e noñe'ẽi chínope, noñe'ẽi alemánpe, ha'e guaranípe iñe'ẽ teete. Ha peichahápe oho va'ekue oñorairõ umi mitã'ikuéra apytépe Acosta Ñúme. Ha pépe ohecha pe mba'e ndevaíva, mba'éichapa ojejuka umi mitã'ikuérape, mba'éichapa oñeñakã'o umi mitãme. Ha'e ohechapákuri umi mba'e. Ha'e mitã okaraygua, imitã mboriahu, oĩ heta sapy'ánte he'íva che chemboriahu, che okaraygua, che mombyry aiko, che ndahamo'ãi tenonde, ndahapukumo'ãi. Ha péa umi mba'e he'íva ijapu sapy'ánte ñande rapichakuéra he'íva péicha, pe ñande jaipotáma guive ha ñañeha'ãramo oimeraẽ mba'e ikatúta jahupyty. Ha pévape ojapo va'ekue Juan Pío Prieto, opa pe ñorairõ, oho upéi oñemoaranduve oiko chugui teko mo'ãhára, péva he'ise abogado. Ha ipahápe oiko chugui Escuela de Derecho motenondehára, ha pe ko'ág̃a oñembohéra Decano de la Facultad de Derecho. Péva hína pe karai. Ha pe mba'e tuichavéva ha'e guarani oñe'ẽva, guarani ñe'ẽhára hína. Ha péva rembiasakue oĩna ko'ã kuatia peẽ peguerahátava. Ha mokõiháme oĩ peteĩ mandu'a ndetuichapa jepéva ojejapóva kuña, kuña oñorairõ va'ekue Pirivevýipe. Pépengo oñemombe'u López ohovévo yvate gotyo osẽ hague ohog̃uaitĩ chupe peteĩ mitãrusu, ha'e ápe ñane intendente joguaha, jefe de plaza Pirivevýipe oje'e chupe. Pirivevýi ruvicha Pedro Pablo Caballero. Oje'e péva ojehu hague el 10 de agosto de 1869. López ohótama yvate gotyo ha ohenonde'a chupe pe mitãrusu ha he'i chupe López opytasemo'ãkuri Pirivevýipe ha he'i chupe mitãrusu epiántena nde tereho ha che añeha'ãta joko umi brasileño-kuérape. Ha péa he'ipávo López oho ha ambue arako'ẽme el 11 ha el 12 oiko pe ñorairõ ivaietéva Pirivevýipe oiko va'ekue. Ha pépe ndaje kua kuarao rupi oñepyrũ pe ñorairõ. 16.000 brasileños oĩ. 16.000. Ha 1600 paraguayos oĩ Pirivevýipe. 1600. Umi apytépe mitãmimi, mitãrusu, kakuaa, ig̃uaig̃uíva, ituja, 1600. Ha umi brasileño-gua ñorairõha meme, 16.000. Oñepyrũ sapy'aitérõ g̃uarã haimete ojukapáma kuimba'ekuérape. Ko peteĩ pytu'u, oñembojoapy jey pytu'u ha upéi oñepyrũ jeýtavo oĩ peteĩva ñane retã ruvicha upérõ guare Pirivevýipe, Capitán Solalinde. Ha ha'e oñe'ẽ avei guaraníme. Ha pe mba'e tekotevẽ ñamomba'eguasu ndaipóri inglés, ndaipóri francés, ndaipóri portugués upéramo, guaranípe ojepurúva. Ha ohenói peteĩ mitã'ípe. Peteĩ mitã'i ha'e peẽme papo ary 15 áño ndaje oreko. Ha ave aĩ nemandu'ái pe mitã'i rehe. Ha'e héra Gervasio León. Ha he'i Solalinde León-pe, Rehecháva amoite pe oĩva kavaju ári, he'i. Ahecha, he'i chupe Gervasio. Ha eha'ã ha ejapi ñandéve pévape. Ha ojeity pe mitã oha'ã ha ojapiete pe kavaju ári oĩvape. Nimbora'e péa héra João Mena Barreto, brasileño-kuéra ruvicha pe ñorairõme. Ha máva João Mena Barreto-pe oje Jeroacho León ojukáva, péango El Conde Deu oĩ peteĩ karai herakuã mombyrýva, upéramo ha'e omoakã la Triple Alianza. Ha'e Argentina, Brasil ha Uruguay ruvicha pe ñorairõ guasúpe upéramo, upépe. Ha nimbora'e pe omanóva imborayhujára, pe ha'éva jepe omombe'úva oĩ heta ndoikuaáiva, péva oĩ kuatiápe, ndaha'éi jeje, pe ojohayhu kuimba'e kuimba'éndi. Ha upéramo pe Conde Deu ipochyeterei ha osẽ he'i, Tapeho pejukapa che Piriovípe oĩva, ha pehapy che Piriovi. Péa omano haguére imborayhujára, ojejuka haguére. Ha péa peichaite ojehu, ojukapaite sapy'aitérõ g̃uarã kuimba'ekuérape, oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital, upépe oĩ poteĩsa seiscientos ñande rapicha, oĩmimíva ijapytepekuéra brasileño, umívape ojejuka ha ha'ekuéra oñakã'o umi ojukávape. Ha upéi ohapy pe tasyo. Oĩ heta tapicha upe rire imandu'a mba'éicha upérupi ohasáva. Ohetũ peteĩ pe pire kaigue, umi ñande rapichápe ojehapy va'ekue pire kaigue oñehetũ. Ha opaitéma pépe kuimba'ekuéra ha he'i pe Ministerio Heroínas de Pirivevúi, upépe osẽ ipahaitépe umi kuña, umi kuña Paraguái, umi kuña guaraníme oñe'ẽva avei. Ha ha'ekuéra neimbokái. Ha'ekuéra yvyra ipópe, ita ipópe, ytaku ipópe, liméta jekakue rehe osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Ha ndaipórikuri hendivekuéra aichejáranga, umi brasileño ojuka oñakã'o chupekuéra ha jeko umi hembyva'ekue rehe oñembosaraipa. Oñembosarái hikuái, ha péva orairõ umi kuñáme, ha ohasávo umi ára umi kuña ohechakuaa umi brasileño ombohyeguasu hague chupekuéra. Ha pépe che chemandu'a jepi Francisco el Papa he'ívare, La mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Che ha'e jepi opavavévape ha'e oikuaa porãve ñane retã rembiasakue ñandehegui voi, ha oikuaáguinte he'i pe he'íva, mba'e ojapo umi kuña. Chérõ g̃uarã ndaiporimo'ãi yvy ape ári ojapótava umi kuña ojapo va'ekue. Oikuaávo hyeguasu hague brasileñokuérape ojuka hetepýpe imemby, ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare orairõ va'ekue chupekuéra. Ha pe ka'arupytũvo Pedro Pablo Caballero-pe ojereru peteĩ okarusúpe, peteĩ plázape, ha pépe ou hapykuéri hembireko ha iñemoñaremimi ha hovake orairõ hikuái hembirekópe. Ha péa rire oipokua ha oipykua Pedro Pablo Caballero-pe irundy kavaju rehe ha umi oñemongu'évo omboja'o Pedro Pablo Caballero rete. Péicha omano pe karai guasu Pirioguípe. Che nda'éi peẽme ñande pochy hag̃ua jaha jey hag̃ua peteĩ ñorairõme nda'éi pearã. Aipotánte peikuaa porã moõguipa jaju. Ko árape ahecha ko'ápe heta kuña oĩ ko'ã omohu'ã apytépe heta kuña, aipotánte peikuaa mávapa ñande sy. Ha umía umi kuña oñorairõ va'ekue oñe'ẽva guaraníme oñembyatyha ko'ã kuatiápe. Ohasa irundy ára, cuatro días, upe rire, Acosta Ñúme. Péicha oĩ peteĩ pyhareve koichaguápe 20.000 brasileños omongora Acosta Ñu ha máva imbytépe mitã'imimi, mitã'íre ñañe'ẽ. Irundy su, 4.000 mitã'ípe oĩ ha 20.000 brasileños oñepyrũ ojuka, oĩ omombe'úva mba'éichapa umi mitã ipojái umi brasileño-kuérare, hasẽ soro ojerure ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra. Ha peichavérõ jepe ojuka pe mitãme oñakã'o hikuái ha ochaka ojupe mboy mboýpa ojuka umi mitãme. Ndaje isykuéra oĩ péicha ka'aguymimíme ha osẽ hikuái heta ha ojejuka avei isykuéra. Oĩ kuña nosẽvéima oikuaágui omanotaha. Péicha ohasa ha ka'aru pytũvo ojehapy Acosta Ñu. Mbohapy su 3000 mitã'i omano upépe. Oñe'ẽva guaraníme. Posa quinientos opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra, ha posa oho López rapykuéri quinientos oho hapykuéri. Péa ojehúkuri ha opakuévo pe ñorairõ, primero de marzo 1870, omano López ha peteĩ ára pokõindýnte ohasa, una semana, ha pe hérava el Ejército de Ocupación onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe prohibido el uso del idioma guaraní en las instituciones educativas. Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve, umi oúta va'ekue ñande ári upéramo he'íma va'ekue voi, jajukaséramo Paraguáipe tekotevẽ jajuka raẽ guaraníme. Ha pe ñorairõ opávo, ha'ekuéra ombojoapy pe ñorairõ. Guarani rehe ojeity hikuái, guarani ári ojeity, ha péare ombotove pe guarani puru. Upégui ou hína umi oñemoñesũva guaraníme oñe'ẽ hague rehe, upégui oĩ umi ojejurupetéva guaraníme oñe'ẽ hague rehe. Ha jepémo umi mba'e vaiete ohasa guarani ha ohasa ñane retã, pe péina ñande ko'ág̃a ko árape, Edelira-pe, ñande aty ha jahecha ko'ápe heta ñande rapicha katupyry guarani ñe'ẽme. Heta vy'apavẽ peẽme peikuaáke pende ati'y ári oguapyha guarani ha guarani oikotevẽha ñanderehe oikove hag̃ua, imbareteve hag̃ua. Pearã peñehenói, pearã ko árape pesẽta ha irundyvéva yvytu rupi peñeha'ã pemyasãi pe guarani. Pemyasãi tove tojekuaa, tojupi yvate, tomimbi, tovera ha tojajái. Heta vy'apavẽ peẽme, heta vy'apavẽ pende rogayguápe, avei tembikuaajára Ramón Ayala Colmán-pe, aguyje ijapyra'ỹva karai Nicasio Franco-pe ñanemoirũ rehe. Amoite ahecha guapy ko'ág̃a ahecha mbo'ehára Severiano mba'etekóva. Vy'apavẽ opavavetévape ha aguyjevetépe pe che rendu haguére.